Dychryn ac ofn i'r lletiwr, daeth cnoc gyda'r nos ar y drws. Pwy yn y iawn bwyll fyddai'n galw i styrbio ei gysur a'i gwsg? A'i rhywun yn bygwth rygioni, neu filwr yn hirllig ei lais. Pa berig anisgwyl y ddeiau, pa ddychryn, pa niwed neu drais. Ond cwpl bach ifanc oedd yno, yn chwilio mewn llety di gau, ar stryd oer a thywyll y Methlem, am wely a chysur i ddau. Beth tybed a fyddai'n ei disgwyl, a'i cafn yn tai gwely a wair. Sut gryd byddai hynny'n ei gynnig i Iesu a ddeiau o fair. Peidiwch bod ofn. Mae gen i newyddion da i chi.